Moni ndine Jackie. Ndiye tukubwerera sotu ku USA nkhani yake. Koma ndi ma Chinese oti akukhala ku USA. Ndiye tanyamulani kapu ya chakumwa ndi chomweracho timwere uko tikucheza. Uyu ndi Ashley Zhao. Mu chaka cha 2017 anali zaka 5. Ashley makolo ake anali amayi ake dzina lawo anali Ming Chen, abambo ake anali Liang Zhao. Anthuwa anali ochokera ku China. Liang Zhao anali ndi citizenship ku America, pamene Ming anabwera chozemba. Anabwera bwanji nde analibe mapepala, analibe visa. Kukhala kwake kunali kothawa-thawa. Koma poti amakhala ndi mamuna wakeyo, anabereka mwana wawo oyamba mu chaka cha 2017. Oyambayo anali ndi zaka 6. Nde anthu anatsekula restaurant, ma Chinese restaurant yawa. Restaurant yoti inali yotchuka ku deralo anthu amayikonda. Basi ngokhala community kogwirizana. Anthu siku limenelo akufira kuti ya lero tidye Chinese, basi amapita kukadya ku restaurant kwa Ming ndi Liang. Koma Ming ndi Liang amankonda kwambiri mwana wawo oyamba. Kwambiri kuposa mwana wang'onoyo. Atabadwa wang'onoyu anamtumiza kuti akakhale ndi agogo ake ali ndi zaka 4. Ali zaka 4 atatumizidwa kuti akakhale ndi agogo ake, akuti chifukwa chake chinachonera kuti anali busy kwambiri ndi restaurant, analibe nthawi yonera kuti angamamulere. Ndi amakhala ndi wankuluyo, nde akukhala kumene kujaku amakakonda kwambiri kamwana kakakuluko, amangosiyana chaka. Koma mosakhalitsa agogo ake aja Ashley anamutumiza kuti abwerere kwa makolo ake. Nde kunazabwera ka report ndithu ku welfare services kunena kuti khangati mwanayo akumachitidwa benkhaza. Amanena kuti pali child endangerment case. Nde apolisi anapita anakachita check, anakayankhula nawo chanchana, anapuchita conclude kuti ayi mwana ali bwinobwino, palibepo vuto. Basi anthu aja kumapitiriza kukhala. Pa 10 January 2017 Liang, bambo yake Ashley, anayimba phone ku police kunena kuti Ashley wasowa. I need some help. Okay, where are you at? 4924 Portage Street. Hey, what's going on? I can't find my daughter. Okay, how old is she? 5. She just turned 5. Okay, and you're at Ames? Thanks, yeah. When's the last time you seen her? This afternoon, probably. Around what time? 3, maybe 4. What? So you haven't seen her in 5 hours? You saw her in 5? What was she wearing? She's wearing a purple winter coat. I don't know what those things are called, but they're not jeans. They're like Like leggings? Yeah. Okay, and you haven't seen her in 5 hours? About, yeah. I mean, she was there sleeping. I mean, you know. Where was she sleeping at? In the restaurant? Yeah. She was sleeping there, and I picked up my older daughter from school. We all saw her sleeping there. So, and you know, we went to work, and you know, we let her sleep. We got busy, and then after it got busy, you know, we started cleaning up, and then you know, we opened the door, and she's not here. Okay, so what's your name? Liang Zhao. Okay, do you have any videos or anything in there where you can see a video, see if she was laying there? No. We don't have any security camera in there. It's just in the restaurant. We've been here for 6 years. We never had security cameras here. We saw her, like all of us, like my wife, myself, and my older daughter. Okay, and so was there any suspicious people that came in at all? Do you think she could have woke up and ran out somewhere? I have no idea. I mean, she was sleeping in the back. None of your employees had seen her? There's only 2 of us, just myself and my wife. There's nobody else in the restaurant. But when we came back, she's here. Like, my wife is here. The restaurant's open. The restaurant's always open. When you left, you said you, your wife, and your daughter left to go pick up your daughter from school? No, I didn't say that. I said my wife is here all the time. Okay, and your wife hasn't seen her either since around 4 or 5 o'clock? I'm sorry. When I meant was myself, okay? When I went to pick up my daughter, when we came back, myself and my daughter, not my wife. My wife was here the whole time. That's right. What's your daughter's name? Ashley. Okay. All right, my officer's outside if you want to go and meet my officer at the door, okay? He's here right now? Yeah, he's already outside. In the front or the back? He should be in the front. Okay, all right. Okay. Thank you. Anafotokoza nena kuti Ashley anagona kuseri kuchipinda cha kumbuyo mu restaurant momwemo munali chipinda china chomwe amati akachoka ku skulu amapita makagona minimum
kuti anagona koma kuoneka ngati kuti watulukira kuseri kwachokapo situziwa kuti wapita kuti koma wasowa tamuyang'ana palibepo. Ndapolisi anafunsa kuti inuyo mudziwa bwanji kuti wasowa mwamuyang'ana paliponse ali tonse tinamuona ineyo amayi ake waming'iming'i plus mkulu wake tonse tinamuona kuti akugona ife timagwira ntchito mu restaurant sitinamuone nde nangasika community kuti anthu amakonda so restaurant yawo anthu amayikonda anthu otowadziwa amudzi mwawomo anatumizatu anthu mahelikoptala agalu masojazi kunali kunsakasaka Ashley kuti Ashley wasowa anamuyang'ana paliponse Ashley osampeza mpaka mmanyuzi mwana wasowa Ashley osampeza kenako detective wina ananena komano tibwerereni pamene munafotokozera nkhani yanu muneyo kuti mwana wasowera pati abambo aja nkufotokozaso ndi hayi mwana amagona uchipita uko akachoka uskulu ife tinali tikuphika nkumaseva anthu kutiko mu restaurant. So it's safe to say this massive search is being taken very seriously today. Several agencies searching for little Ashley Zhao. Mena makhalira ndi mmene timakhalira nthawizo samakhala kugona uko akadzuka abwera basi tizikhala tipitiriza. Ndationetseni chitseko chomwe anatulukiracho. Anaonesa kuseri kumbuyo komwe amata kwa mwana watulukira pawo. Anayesa yang'ana maona kuti kuli dede ndikose kuti yang'ana mwana palibepo saini ina iliyonse olo ma CCTV ya muderamo palibe paliponse pamene pasonyezwa kuti panali mwana kapena padutsa munthu wina wake wachilendo odabwitsa. Ndi detective chanati yayi tatenti yang'aneni kai mu restaurant ndanamba kuzungulira mu restaurant mucha ndanamba kuyang'ana panali chi fridge china chake chachikulu chokhala ngati walk-in fridge ndananena kuti fridge imene ikuonekera ndi yayikulu enough kuti mwana akhoza kutani kulowamo kuyang'ana mu fridge munalibe mwana koma akuyang'ana fridge ija anazayisuntha fridge ija anapeza kuti mukhoma panali ngati dzenje mukhoma mucha anayang'ana mukhoma uja nkudapo kuti chidzenje chimwe chinde chani nkuona kuti mukhangale muli chikontena ndi anatulusa chikontena chicha kuyang'ana kupeza kuti mwana uja Ashley ali mu kontena anambisa mukhoma nkati mukhoma nakumba chidzenje ndi anawamanga amayi ake oming'iming'i ndi abambo ake Eliani ndi anayamba kuachita question anayika malo osiyana kuma achita question koyamba anayasira kunama kuti anisizinatheke ananena kuti no inuyo mwatinamiza mwana watawa pamene mwana mwamuyika mkontena ndikumuyika muchani mukhoma chachitika ndi chani pamene no abambo anayamba kumanena kuti yayi mwana ndo samva mwana ndo vuta chichokereni atabwerera samamvera ndo vuta ndo siyana ndi mwana wankulu anafusa mutanthauza chani ali yayi anabibidwa ndi wankulu ali nzaka 5 mwana wa zaka 5 chomwe wabibidwira ndi chani ndi mayi yake anapsa mtima kwambiri ming'iming'i ndi anammenya ndi I think wammenya kwambiri mpaka wamupha ndi tinaona kuti ndeti tani sitikanatani sindimafuna akazi anga amangidwe abambo zomwe amakhalira kuyankhula zoti yayi akazi anga ndi makonda kwambiri sindifuna kuti amangidwe komanso ineyo ndi tinaona kuti bola tingombisa mwanayo kusiyana nkunena kuti tinene kuti mwanayo amupha fa yona kuti tikanena kuti mwanayo amupha mummanga kuphatikizaponso anapezeka kuti mwana uja atafa sanamuphere mu restaurant anamuphera ku nyumba kwawo kwina ndi atafa kumene kuja anamunyamula mwana uja kupita naye ku restaurant uja ndikukamugoneka pa bedi pake ncholinga choti mwana wankulu uja amuone nanga sinaiso ndi mwana wa zaka 6 akaona angona kuti mwanzake wagona mina amagonera nthawi zonse cholinga choti mwana uja adzanene kuti adi mwana amagona apo naniso ndinamutani ndinamuona kuti apolisi ngati sakhulupirira makolowa adzamukhulupirira mwana uja ndi kuti ngati mwana yanamuona ndi kuti danali kumeneko ndi kuti watuluka watani wasowa ndi kuchita kunchosa mwana ku nyumba kumamphera kumpitisa ku restaurant ndikukamugoneka anafusa aming'iming'iwo nawonso ku interview yake kuoneka kuti mayi ouma mtima opanda ndi mmene amafotokozera muone video yake mmene amayankhulira akamamfusa akuti chifukwa chonena kuti ndosamvera mwanayo komanso mwana wa mtundu wanje onena kuti akumadzibibira eji imeneyo yakwenera umapita yekha ku toilet mwana onena kuti iwo sanatenge nthawi kuti amphunzise anamtumiza kwa agogo ake wabwerera sizikuwasangalatsa mwana yatamuyika mkhomamo anapitiriza kumagwira ntchito mu restaurant anthu kumabwera nkuzadya kuwaseva anthu mwana atamupha imeneyo ndi nkhani ya Ashley mwana onena kuti anangobadwa kwa makolo olakwika oti sanamukonde Ashley Zhao anawamanga anachita sentence to 22 years in prison abambo sanaphe nawo
iwo anachita sentence to 10 years in prison chifukwa choti anathandiza kumpanga kumbisa mwana uja. Ming analandira 25 years chifukwa choti anaona kuti sichina cholinga chawo kumupha. Anamupha chifukwa choti amangomenya nkupyoza nkupeza kuti amupha. Ndana wafusaso kunena kuti ndemu mati thupi lake lomutani nalo ndana nina kuti aite kana muocha. Apolisi akanati amaliza zawo zonse tikanango muocha kapena kumutaya kunyanja. Ndezomwe zikuchitika pa dziko lapansi zimenezi anthu anaopsa kayenchani apopo sindikudziwa palibe mphunziro lomwe mwina anthu asamakhale ndi ana pamene akudziwa kuti alibe chikondi chokwanira choti angalere mwana osabereka kungokhala nanga chozuzira mwana ndi chani. Anthu anangoopsa koma imeneyo ndi nkhani ya Ashley Zhao dziko kwambiri. I know that you're not crying. You said I don't have nothing left. Isn't that what you told me? You don't have no tears left. You don't have nothing left. Ming, your daughter's dead. What happened? How did she die? Just killed her, and then she died. Did you hit her? Yeah. Okay. How did you hit her? How? Yeah. What Use happened? hand to do that? Okay. State of Ohio versus Ming. I told my husband to take care of it. Okay. So you're telling me that you told your husband? I told my husband to take care of it. I need to take care of everything from the restaurant. I only have 2 hands. I'm not 4 hands girl. I'm 2 hands. I don't want to do that to Ashley, but you can control yourself sometimes.